Шәара шәахәаԥшуеит аихшьаалатә дырраҭара «Амчыбжь» Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳара ишәгәалаҳаршәоит ҳдырраҭарақәа ртема хадақәа ашәахьа инаркны амҽышанӡа. Астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа, абзиара шәымаз. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит: «Ахада аҳәаанырцәи сара», арратә хьыӡқәа ранашьара, Жәлар Реизара аилатәара, «Амчыбжь» аусхәаԥшра ишьақәгылаз, адәныҟа политикатә зҵаарақәеи аҩныҵҟатәи ҳҳәынҭқарратә интересқәеи еишьашәаланы ихеибарҭәаауазароуп. Жәлар Реизара адепутат Ахра Ԥачлиа иҿцәажәараҿы дазааҭгылеит ҳтәыла адәныҟатәи акурс. Идырым аибашьра аҭоурыхқәа, ажурналистцәа реидгыла имҩаԥнагаз 2022 шықәсазтәи аконкурс аихшьалақәа ҟаҵан. Аҵиаа ҿыцқәа рыла ихаҭәааит Аҟәатәи аботаникатә баҳча. Лыԥсҭазаара далҵит актәи аквалификациатә категориа змаз амузыка арҵаҩы, ахьӡаргьежьра апроект зџьабаа маҷымкәа иадыз Лиалиа Агрԥҳа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Аԥсны Ахада Беларусь еиҭаара, адәныҟатәи азҵаарақәа рыӡбара, атәыла аҩныҵҟа аилатәарақәеи урҭ рылҵшәақәеи, уи зегьы ишәыдаагало ахҳәааҿы. Амчыбжь алагамҭаз Москва имҩаԥысит Аԥсны адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынбеи, Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәеи Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәеи злахәыз аконсультациақәа. Аилацәажәара азкын ҩтәылауаҩрак риуразы аиқәшаҳаҭра иаҵанакуа азҵаатәқәа. Хара имгакәа ари аиқәшаҳаҭра Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думаҿы аратификациа ахысраны иҟоуп. Аԥсуа ган акәзар, уи бзиоуп ҳәа ахҳәаан, 2022 шықәса ԥхынҷкәынмза 30 рзы аиқәшаҳаҭра амч аиуеит аратификациатә шәҟәқәа анеимдахалак ашьҭахь. Аинрал-маиор ҳәа арратә хьӡы рыхҵоуп Роберт Киу, Дмитри Дбар, Вальтер Быҭәба. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рнапхгаҩцәа изаамҭанытәу арратә хьыӡқәа рыхҵаразы аусԥҟа инапы рыҵаҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала акриптовалиута арҳара алмыршаразы ареспубликатә штаб изаамҭанытәу аилатәара мҩаԥысит жәабранмза 20 рзы. Иазааҭгылан аҵыхәтәантәи аамҭазы изакәанымкәа афымцамч ахархәара алҵшәақәа. Ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа имҩаԥгаз агәаҭарақәа ирыбзоураны афымцамч иамаз ақәыӷәӷәара иагхеит, аха аҵыхәтәантәи амшқәа рзы уи ҩаԥхьа ишьҭыҵит. Убри аҟнытә аӡбамҭа рыдыркылеит ақалақьқәеи араионқәеи рҿы изакәанымкәа аус зуа афымцеихшарҭақәа рықәгаразы. Ари аус анагӡара алдыршароуп Амшын Еиқәа афымцамчи аҳәынҭстандарти, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи, атәыла ашәарҭадаратә маҵзуреи, аҭыԥантәи администрациақәа рхадацәеи рыцхыраарала. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа жәабранмза 21 рзы визитла даҭааит Ареспублика Белоруссиа. Александр Лукашенкои иареи реиԥылара мҩаԥысуан Минск ахьыԥшымра ахан аҟны. Уи убасгьы далахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба. Иалацәажәан ааглыхреи аекономикеи рхырхарҭақәа назлоу ҩ-ганктәи аусеицура. Аслан Бжьаниа иара убас дырҭааит Минсктәи атрактортә зауади ахолдинг «Горизонти» иҳараку атехнологиақәа рпарки. Аслан Бжьаниа инаҵшьны иазгәеиҭеит Белоруссиа дшаҭааз Александр Лукашенко цәыббрамзазы Аԥсны даныҟаз ииҭахьаз ааԥхьарала. Аиԥылара ашьҭахь Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Я бы хотел, чтобы вы знали, белорусы у нас в Абхазии воспринимаются как родные и близкие люди. Большинство граждан Абхазии всё ещё живёт советскими воспоминаниями. Мы во многом благодаря усилиям западных государств находились долгое время в изоляции. И благодаря России у нас идут процессы, скажем так, деизоляции. И контакты с Белоруссией в этом смысле очень важны. И мы хотим, чтобы наши отношения складывались добрососедские, хорошие. Акцент был сделан на экономическое взаимодействие. Мы договорились по ряду вопросов. Создан торговый дом. В рамках работы торгового дома есть возможность осуществлять поставки продукции абхазской на территорию Белоруссии и наоборот. Вы, наверное, знаете о том, что Абхазия — это туристическая страна. У нас очень комфортный климат, у нас очень неплохо можно провести время, и мы всегда будем рады гостям из Белоруссии. Я подписал указ, в соответствии с которым продлил сроки, безвизовые сроки пребывания граждан Беларуси в Абхазии. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Республика Белоруссиа иҟазаара анаҩс ивизит иациҵеит Москва. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа диԥылеит адипломатиатә академиа аректор Александр Иаковенко. Аиԥылараҿы ирылацәажәон ари аҵараиурҭаҟны Аԥснытәи абитуриентцәа аҵара дырҵареи аԥсуа дипломатцәа рзанааҭтә дырра ашьҭыхразы акурсқәа реиҿкаареи рызҵаарақәа. Александр Иаковенко ацҳаражәҳәаҩ изеиҭеиҳәеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра адипломатиатә академиа аусура шеиҿкаау. Алхас Кәыҵниа Александр Иаковенкои академиа анапхгареи апрофессортә еилазаареи иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны адипломатиатә кадрқәа рзыҟаҵараҿы рыцхырааразы. Ари амчыбжь азы аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач. Ари ашықәс азы реиҳа аус зыдулатәу хырхарҭаны иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу асоциал-економикатә қәыԥшыларазы апрограмма, ҩ-ҳәынҭқаррак рзакәанԥҵарақәа реизааигәатәра шьаҭас измоу. Ҵакыла ари адокумент аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы 2014 шықәса рзы анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иацнаҵоит. Ари апрограмма хырхарҭала иазгәаҭаз 45 усмҩаԥгатә рахьтә 16 нагӡоуп, аҽа быжьба иаарласны ихыркәшахоит. Аус зыдуло азакәан апроектқәа рыхәҭак уажәнатә ахәаԥшразы Жәлар Реизарахь инашьҭуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп акрызҵазкуа адокумент, аҳазалхратә кодекс. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган дырзааҭгылеит ари ашықәсазы Урыстәылантә афинанстә цхыраара аиуразы инагӡатәу аусмҩаԥгатәқәа. Аԥшьаша 10 мза 23 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара. Адепутатцәа аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьарала ирыдыркылеит ақыҭанхамҩазы азакәан. Амҩатранспорт машәырқәа зыхҟьо амашьынаныҟәцаҩцәа рҭакԥхықәра ашьҭыхразы азакәан апроект актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Ари азакәан апроект апарламент ашҟа инаишьҭит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ирыдыркылаз азакәан аҟны иарбоуп амашьынаныҟәцаҩ аршаҳаҭга имхра, мамзаргьы 48 000 мааҭ ахараԥса иршәара. Ари азакәан апроект алацәажәара иацҵахоит. Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Герхелиа аилатәараҿы ишьҭыхыз еиҳа ихадараны иԥхьаӡоз ахырхарҭақәа дырзааҭгылеит. В повестке дня на заседании сессии Народного собрания парламента Республики Абхазия 23 февраля 2023 года были 26 вопросов. Из них шесть в окончательном чтении были приняты. Я бы хотел бы поговорить о тех, которых мы приняли. Закон о сельском хозяйстве. К проекту закона Республики Абхазия о сельском хозяйстве. На сегодняшний день в Республике Абхазия отсутствует концепция, позволяющая определить, в каком направлении должно развиваться сельское хозяйство в ближайшие годы, реализации программы развития сельского хозяйства, которая осуществляет Министерством сельского хозяйства в течение более 2 лет, даст возможность получения лишь локальных эффектов. На возможность изменения ситуации в данной отрасли в целом остается под вопросом. Закон о сельском хозяйстве даст возможность планирования мер по развитию сельского хозяйства на несколько лет вперед и обеспечит стабильное финансирование данной отрасли, что является немаловажным фактором, так как состояние сельского хозяйства в Республике Абхазия в настоящее время оставляет желать лучшего. Принятие настоящего закона является хорошим подспорьем для дальнейшего развития сельского хозяйства, учитывая то, что статья 14 закон содержится норма, предусматривающая выделение 5% из средств республики бюджета на развитие указанной отрасли. В первом чтении было принято о дорожном движении. Всего лишь пока только принято в первом чтении, но я думаю так, 42 это еще не показатель решения. Там от того, что мы 42 тысячи внесем, да, штраф, я думаю, это мое мнение, я каждого мнения коллеги уважаю и буду, конечно, рассматривать, но я чуть-чуть по-другому смотрю. Там 12 тысяч, да, штраф, максимум 20, 23, куда еще не шло, а 42 тысячи, это сугубо лично мое мнение, я как-то чуть иначе подхожу. Я думаю, коллеги тоже меня правильно поймут. Это не выход из положения, если мы сегодня в 42 тысячи рублей возьмем, от того, что 42 тысячи сделаем, у нас ничего не поменяется. Нам как минимум нужно общаться с обществом, нам как минимум нужно разговаривать, нам надо с садика начинать, со школ начинать. Это было в первом чтении принято, а во втором чтении, я думаю, коллегиальное, правильное решение будем дальше тоже делать. Шәалхыҩцәеи шәареи иахьа шәеимадара шԥаҟоу? Урҭ цхыраарас ирышәҭо, абри хәыҷык шәалацәажәар ҳҭахын. Аҳабла ҿыц ҳалацәажәозар, апроблемақәа даараӡа ирацәоуп. Уажә иаҳҳәап, ахаантә иуҳәозар, актәи апроблема азҵаара мацара ишьҭыхозар, алифтқәа. 261 лифтов. Из них 89 новых, из них не работает 79. Даара ицәгьоуп иахьа абырг алифт ала дзымхалозар хыхьынтәи, нас уи анахыс аподвалқәа уҳәозар, 132 подвалов нуждаются в капитальном ремонте. Благодаря Беслану Федоровичу Эшба хотелось бы отдельно его поблагодарить. Даараӡа ахаҵгылара риҭоит, домоуправление аноума, ҳара ҳнасуа, абри абааԥсы ҳавагылоу, ҳадгыло ҳанаҳҳәалак, есымша дҳадгылоит. Апарк уалацәажәозар, апарк аҵатәуп ауаа ахьныҟәо, ауаа ахьгылоу, ауаа ахьтәоу. Зҵаарак салацәажәар сҭахын, ауҭра аҭыԥқәа. Ари аибашьра аан еилкаауп, зегьы-зегьы аибашьра ашьҭахь ауаа ауҭрақәа ҟарҵон, ак ларҵон, ак аадрыхуан, ирыхон. Аха анаҩсан нас ауаа нап адыркылаӡом. Ибабирахеит, акы аамеит, узымнеи, узымааи, уаԥхынра амаҭәақәа, аҳәынаԥ, ани зегьы-зегьы, аха абригьы аӡәы игәы иалымсааит, аҳабла ҿыц аан, ауҭра аҭыԥқәа зегьы-зегьы ишақәнаго, иахьақәнаго, ауҭра аҭыԥ аан иқәаҳгоит зегьы-зегьы. Адгьылқәа аӡәгьы игаӡом, адгьылқәа уа иахьамоу иашац иҟоуп, иҳаршәҵар ҳҭахуп, ҳавагылар ҳҭахуп, ҳадгылар ҳҭахуп, иахьынӡаҳалшо. Ақыҭа аан ҳанхон, ақыҭа ҳалҵны џьаргьы ҳамцаӡеит, хәыҷыкгьы исҳәар сҭахуп, ҳамҩақәа цәгьала иҟоуп, аӡы ҳара, вот, 30 лет, можно и так и сказать, ҳаргәаҟуеит Ӷәада ақыҭа, апрезидент иахьгьы ҳхалахьеит, иҳарбахьеит, ираҳҳәеит аҭагылазаашьа иҟоу апроблемақәа шамоу, ахаҵгыларагьы арҭоит, иаҟаҵамгьы маҷуп, аха иҟаҵоу рацәоуп, уажәы ҳамҩақәа ҽазнык ибжьысит, аӡы аӡам, иаартны иуҳәароуп иҟоу зегьы-зегьы, уи ақыҭа аганахь иугозар. Аха аҳәынҭқарра ҳанрыдҵаала, Александр Золотинскович иҟан, саҟан, аҷкәынцәагьы ҳаиманы ҳаҟан, иҳаиҳәаз убриоуп, иааиуа амза март, абыржә январ, февраль, март иааиуа, ҳамҩақәа Ӷәада ирылагоит. Аӡатәы хәыҷык адгылара аҭахуп, ацәажәара аҭахуп, ахаҵгылара аҭахуп. Аслан Бжьаниа иусуратә визит иациҵеит Аԥсны Ахадеи Урыстәыла аекономикатә рҿиара аминистр Максим Решетникови Урыстәыла анапхгара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки реиԥылара мҩаԥысит. Аенергетика аусхк, аинвестициақәа радыԥхьалара, аҳаиртә еимадарақәа рышьақәыргылареи агазификациеи уҳәа ирызкын излацәажәоз азҵаарақәа. Аҳәынҭқаррақәа жәпакы макьана ҳаназхарымҵахьоу аамҭазы аҩныҵҟатәи ҳаҿиара адәныҟатәи афактор иахьыԥшуп хымԥада. Ара адәныҟатәи аполитика аҵак ҷыда аанахәоит. Жәабранмза 20 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Белоруссиа Ахада Александр Лукашенкои реиԥылара мҩаԥысит. Ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара официалтә дипломатиатә еизыҟазаашьақәа ахьаԥҵам азгәаҭаны, аиԥылара афакт мацара акраҵанакуеит ҳара ҳзыҳәа, азгәарҭоит аекспертцәа. Уи аҩыза агәаанагара имоуп Жәлар Реизара адепутат Ахра Ԥачлиагьы. Адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа хадақәа ируакзароуп егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳабжьара аимадарақәа рырҿиара ҳәа азгәеиҭеит адепутат ҳаиҿцәажәараҿы. Аԥсны Ахадеи Белоруссиа Ахадеи реиԥылара Аԥсны адәныҟатәи аполитика ишԥаныԥшуеи? Сара сгәаанагарала, ҵак ду амоуп Белоруссиа Ахадеи Аԥсны Ахадеи реиԥылара. Ҳара аԥсуаа адәныҟатәи аполитика аганахьала ҩ-проблемак роуп иҳамоу. Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа арҽеира, ҳазхазымҵац аҳәынҭқаррақәа рызхаҵара, аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҵара. Уи нас ирацәаны аус адулатәуп, ус шьаҿа-шьаҿалоуп иара аус шыӡбахо. Урыстәылеи Белоруссиеи еидгылак иалоуп, ицәырҵит ацәажәарақәа, Аԥсынгьы уи аидгыла иалалоит ҳәа. Ус иҟалар, ҳара ҳҳәынҭқарра уи иазеиӷьу, иазеицәоу? Раԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху, уи азҵаара аӡбара азыҳәан Белоруссиа Аԥсны азхаҵара азнауроуп. Уи ада уи ахеилак алалашьа ҳамаӡам. Уи иара аиқәшаҳаҭра излаҳәо ала усуп. Белоруссиа иазхиоу, иазхиам уи азҵаара макьана иҳаздыруам, аамҭа иаҳнарбоит. Лукашенко изыгәаӷьроу ари ашьаҿа? Ицәуадаҩуп Лукашенко ари ашьаҿа аҟаҵара сара сгәаанагарала, избанзар иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа, иара Европа агәҭа далатәоуп, арахь ганкахьала Урыстәылагьы, аганахьала Украина, агьырахь Европа аҳәынҭқаррақәа, урҭ аиқәшаҳаҭрақәа рацәаны ирыбжьарҵахьеит, аус еицырухьеит, ари аҩыза ашьаҿа аҟаҵара Аԥсны азхаҵара азиур, уи еиуеиԥшым асанкциа ҿыцқәа аларгалар ҟалоит. Ицәуадаҩуп уи аҩыза ашьаҿа аҟаҵара, аха уи нас дара рполитикцәа, аҳәынҭқарра иахагылоу Лукашенко ихаҭа инапхгарала икапанны ахәшьара арҭозар акәхап, уи аҳәара уадаҩуп. Лукашенко иажәақәа Қырҭтәылеи Аԥсни еицәажәалароуп ҳәа ииҳәаз ҳуаажәлар рыхәҭак ргәы иалсит, аха убри аан аекспертцәа реиҳараҩык уи акагьы амам ҳәа азырыԥхьаӡоит, Қырҭтәылеи Белоруссиеи Нас адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьоуп, иаҭахым урҭ рырӷыӷкра ҳәа азыԥхьаӡаны. Шәара шәгәы иаанагои? Аполитикаҿы жәытәнатә аахыс ус иҟан, аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аиҩызара рыбжьарҵон, еиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵон. Уи аҳәынҭқарра зырӷәӷәо, шьагәыҭс иамоу адәныҟатәи аполитикаҿы, ҳәарас иаҭахи, урҭ аиқәшаҳаҭрақәа роуп. Макьана Аԥсни Белоруссиеи ус еиԥш еизыҟазаашьақәа рымаӡам, иара имоу аус здиулахьоу аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа деиҷаҳауеит, хымԥада. Аха уи ҳара иаҳԥырхагаӡам, иара игәаанагара иҳәеит, аха иара ус иҳәазаргьы, иҳаҩсыз ашықәс азыҳәан, 2012 шықәса азыҳәан Аԥсны дааит. Уи официалтәым визитуп ҳәа ус иахьӡиҵеит, аха иаргьы ус иҟазаргьы ара дааит, Аԥсны Ахадеи иареи аиԥылара рыман Пицунда, ишыжәдыруа еиԥш. Уажәы Аԥсны Ахада Аслан Бжаниа Белоруссиа даҭааит, уа иалацәажәеит азҵаарақәа, ишыжәдыруа еиԥш, ааглыхратә тауарқәа Белоруссиа иҭрыжьуа ара Аԥсны ахархәара ду амоуп, ҳара абизнес напы алакуа аԥсуаа ара иааргоит уаантәи атауарқәа. Аха ауадаҩрақәа аҵоуп убри аусгьы. Воронеж иҟоу ахәҳахәҭратә ҩны ахьӡала илырҩаауеит уа Белоруссиа атауарқәа. Нас арҭ ҳбизнесменцәа ара Воронеж ицаны, ҿыц ақьаадқәа ҟаҵаны, Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааргошәа, абас абрахь иҭаргалоит. Ишиашоу иааӡом. Ааи, уи ахәгьы ҳаранакуеит, аамҭагьы рацәаны иагоит, абас ауадаҩрақәа ацуп. Уажәы ҳапрезидент Аслан Бжаниа далацәажәон уи азҵаара, ахәҳахәҭратә ҩны, иара уа Минск аартра иалацәажәеит. Уигьы, са сгәаанагарала, даара ус дууп. Уи адагьы Лукашенко ара иаара ицара, Аслан Бжаниа Аԥсны Ахада уа ицара-иаара иахҟьаны, Белоруссиантәи арахь аԥсшьацәа ҭанагалоит, хымԥада. Ари ара Аԥсны ҳара ҳшахәаԥшуа еиԥш, абри ажәабжьқәа рҿы уа Белоруссиагьы иддырбоит. Нас ара авиза иамаз аҿҳәарақәа хәыҷык иазырҳаны иҟарҵеит Белоруссиа иқәынхо ауаажәлар рзыҳәан. Уи зегьы аекономика азыҳәан ицхыраара дууп, хымԥада. Насгьы убас еиԥш аус ду иалацәажәеит, сара сгәаанагарала, аҿар Аԥснынтәи Белоруссиа ицаны, убра ааглыхрақәа рҿы, аҵараиурҭақәа рҿы аԥышәа роурц азыҳәаны убри аусгьы иалацәажәеит. Насгьы абри ақыҭанхамҩа иазку атехника, Белоруссиа нас еицаадыруа усуп, иҭрыжьуеит атехника хар змам, Европагьы иаархәоит, ахаҭабзиара ҳаракуп азыҳәан. Ҳара Аԥсны атуризмгьы аекономика ахәҭақәа раԥхьа игылоу акоуп, аха ақыҭанхамҩагьы ара Аԥсны амҽхак ҭбаа амоуп, ахархәара ду аиур, убарҭ атехникагьы алагалазар, уигьы ақыҭанхамҩа иахәоит. Изхысҳәаауа, ари зегьы, ари еиԥш иҟоу аицәажәарақәа, ас аиҩызарақәа, аиҩызара Белоруссиеи Аԥсни ирыбжьаланы иҟалар, азхаҵара ҟамларгьы, уи ҳара ҳзыҳәан аҵыҵӷәы ду алоуп ҳәа ус исыԥхьаӡоит сара. Азныказы ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра ашәарҭара иҭагылоуп, Урыстәыла ҳадырҵоит ҳәа ацәажәарақәа цәырҵит асоциалтә ҳақәа рҿы. Аха нас ашәарҭадара ахеилак Сергеи Шамба адырра ҟаиҵеит уи шымцу, ҳконституциа иану хырԥашьа амам ҳәа. Ҵаҵӷәы амамзар арҭ ацәажәарақәа измаанои, политикатә спекулиациоума? Ҳара уи азҵаара иашахаҭаны апроблема дуны иҳамоуп. Ацәажәарақәа иаҭахым, даара ацәажәарақәа мҩаԥаҳгоит. Асоциалтә хархәагақәа рҿы аблогерцәа, агьыс аексперт ҳасабла ахшьаала ҟаҵаны, абас ақәшьарақәа аҭаны имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа Аԥсны иаԥырхагоу, Аԥсны иамыхәо, ҳаибазырфо абас зны-зынла ацәаҳәақәа аларгалоит. Нас асоциалтә хархәагақәа зегьы ҳнапы иакуп, иныҟәаҳгоит. Ари нас ихәҭам ацәажәарақәа арҿиоит. Насгьы иара абри Аԥсны ахьыԥшымра азҵаара еснагь абри алацәажәарақәа цоит. Сара сгәаанагарала, аибашьра еилгеижьҭеи сынтәа ҳазну ашықәс азыҳәан Аиааира ду амш 30 шықәса ахыҵра аныҳәамда мҩаԥаҳгарц ҳгәы иҭоуп. 30 шықәса ирылагӡаны Аԥсны иазҳаит абиԥарак наӡаны зхы иақәиҭу, ихьыԥшымым Аԥсынраҿы ирызҳаит. Аха ҳара убри алацәажәара ҳзаҟәымҵит, абри агәра ҳзымгошәа ҳара ахьыԥшымра шҳамоу, абри еснагь ашәарҭара ҳара ҳашҭагылоу еиԥш, абри еснагь цәажәарас иҳамоуп. Ҳара ҳакәыми, ҳара ҳаҵкьыс амчра змоу, хыԥхьаӡара рацәала иҟоу аҳәынҭқаррақәа, урҭгьы ашәарҭадарақәак рымоуп, изыцәшәаша рацәаны иҟоуп. Аха аус адыруеит, аус руеит. Ус анакәха, ҳхьыԥшымра иаԥырхагоу адәныҟатәи афактор акәу, аҩныҵҟатәи акәу? Ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, адәныҟатәи аполитикаҿы ҳара ҩ-проблемак роуп иҳамоу. Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, нас уи инақәырԥшны абри егьырҭ атәылақәа рызхаҵара. Проблема дус исыԥхьаӡоит сара хаҭакала ҳаҩнуҵҟатәи ҳполитикатә ҭагылазаашьа. Абас ашықәсқәа цацыԥхьаӡа, есааира алхрақәа анааиуа, аиҿагылара еиҳа иахәҭам еибаҳҳәоит, ҳоппонентцәеи ҳареи ҳаиҿагыланы, абри даара аус ду адулатәуп. Абри аполитика знапы алаку ауааԥсыра, аҳәынҭқарра ахада инаркны ддепутатума, дминиструма, дызусҭазаалакгьы, аполитика знапы алаку даара аҭакԥхықәра ду рыдуп убри аганахьала. Иара аоппозициаҿы иҟоу роума аполитикцәа, абарҭ дара ирҳәо, рҟазшьа, рхымҩаԥгашьа, реизыҟазаашьа ажәлар игәарҭоит. Абарҭ реизыҟазаашьа даҽакала, даҽа цәажәарак ашҟа ииасыр, ажәларгьы хәыҷ-хәыҷы ирхашҭуеит, аха ҳара убри аҩыза аполитика амчра азықәԥара амодель ылаҳхит. Сара сгәаанагарала, ари хара ҳзымго, ҳазмырҽеиуа усуп, абра аус адулатәуп. Ажәакала, исҳәар исҭаху, аҩнуҵҟатәи ҳполитикатә ҭагылазаашьа иаҳа ипроблема дуушәа сгәы ибоит. Аҩныҵҟатәи аполитикатә еиқәымшәара зыхҟьо, иӷәӷәоу аполитикатә експертцәа рзы ҳахьмаџьану, мамзаргьы аполитикатә елита азы ҳахьыԥсыҽу акәу? Facebook ахь алпалала аполитикатә усқәа узымыӡбозар акәхап. Аполитикатә елита иахьа иҳамоугьы сара иԥсыҽуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, аха дара изымеицәажәеит. Рҳәо еибыҭаны амусушьа изақәымшәошәа збоит. Амчраҿы иҟоу, аоппозициаҿы иҟоу, ус нас ишыжәдыруа еиԥш, 20 шықәса раахыс ус рҽеиҭаркуан, аҭыӡшәа ду ахылхны, абасҟак инамгакәаны, иара аконституциа ишаҳәо, азакәан ишаҳәо еиԥш алхрақәа еиламгакәаны абас ҳцозҭгьы, аҭыӡшәагьы маҷхон. Аха абас аҭыӡшәа аныҟоу, иара Facebook аҿоума, егьырҭ аинтернет хархәагақәа рҿоума, ицәырҵуеит еиуеиԥшым, иара аҳәаанырцәтәи ҳара иаҳԥырхагоу службақәакгьы иаларгылозар ҟалоит убри аҩыза аинформациа ҳара ҳаибазырфо. Уи амассатә хархәагақәа аанкылара цәгьоуп, хымԥада. Аха иҟамлаӡацт убри аҩыза ҳәынҭқаррак, зегь реиҳа ибеиоу аҳәынҭқарраҿгьы ажәлар зегьы ргәы наӡаны, зегьы еиԥшны, еиҟараны, еицынхо, зегьы ргәы наӡаны. Ҳара аибашьра ду ҳхаҳгеит, ашьаарҵәыра ҳалҵит уи ашьҭахь, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аимадара ҳабжьыхны, ус блокада ҳасабла ус ҳаҟан. Џьабаа цәгьа рхаргеит ҳауаажәлар. Ари зегьы анырхарга, аԥсҭазаара бзиа рҭахуп, хымԥада. Асовет мчра аныҟаз аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, асовет мчра ииаӡаанӡа Аԥсны аԥсҭазаара бзиа ыҟан, аԥсуаа аԥсҭазаара бзиа иашьцылан иҟан. Уажәы нас зегьы ҳҭахуп, хымԥада, аха макьана аҳәынҭқарра иалшаӡом уи аҩыза азҵаара дуқәа рыӡбара, иӡбатәу рацәоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Аха ҳара убри ҳарӷыӷқәоит есқьынгьы, аиаша, шамахамзар, адәныҟа ҳахьынеиааиуа, ажәлар ҳахьрацәажәо иубаратәы иҟоуп, шамахамзар, аиаша аӡәгьы издырӡом, ауҳәан-сҳәан мацароуп еинҟьо иҳаманы ҳақәу. Ари даара ибжьнахуеит ажәлар рыҩнуҵҟа реизыҟазаашьа. Аполитикатә хыԥшышьақәагьы зегьы еиԥшӡам. Ахырџьара. Абригьы рацәахазшәа збоит аҵыхәтәантәи аамҭазы. Уи ҳхы ԥшаақәхоит, иҳаҷаблоит. Ну, ҳхы ибзиоу акы ахаҳҳәаауам, ҳазымҿиеит, аԥара ҳамам, ҳбызшәа аӡуеит, ҳадгьылқәа ҳамырхуеит, убас ирацәаны иааҳҳәо зегь негативуп. Убри аамҭазы ҳхатә ҳәынҭқарра шҳамоу, аҭынчра шыҟоу, еибашьрада ҳшааиуа, ҳхәыҷқәа азеиԥш ҵараиурҭақәа рҿы, иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара шырҵо, ӡықәҩыла асасцәа ҳтәыла иашаҭаауа, уи атәы аҳәара ҳаҟәыҵит. Иашоуп, иҵегь ҳаиӷьхароуп, ҳагхақәа ҳариашалароуп, ԥхьаҟа ҳцалароуп, аха ацәгьарахь ҳхы бааԥсыла иҳархазшәа сгәы иабоит. Аԥсуаа ирҳәоит, уҽуззықәкуа аҽузнакуеит ҳәа. Ҳхәыцшьа ҳамԥсахыр, ҳаԥсҭазаара аԥсахра уадаҩхозшәа сгәы иабоит. Иашахаҭан, саргьы сышәзыразуп, ишәҳәо сазыразуп. Абра ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, абри ҳара иҳаларгалоит абри аҩыза ацәажәарақәа. Абас абырсҟатәи аџьабаа баны, ҳаԥсадгьыл хьчаны, иахьа ахьыԥшымра иҳамоу, абри ҳара иҳазныҟәымгозшәа, ҳара ҳалшара маҷызшәа, ҳауаажәлар аус рзымуашәа, абри аҩыза ацәажәарақәа ҳаларгалоит. Сара агәра ганы сыҟоуп, абри Аԥсны гәыкала изҭаху, ажәлар ҿиар зҭаху, аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ицар зҭаху ари аҩыза ацәажәарақәа алаигалаӡом. Ари аҵкьыс инеицәаз аамҭақәа абра ԥхьан исҳәон, аблокада ҳанҭагылаз аибашьра ҳалҵны, усҟан иаҳа ҳгәы ӷәӷәан, уаҵәтәи амш ҳгәы хҭыхҭо ҳазыԥшын, иаҳдыруан уаҵәы еиҳа ишеиӷьхоз иахьа аҵкьыс. Иахьа иашахаҭан ишазгәашәҭаз еиԥш, ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳамоуп, 20 шықәса раԥхьаҟа ҳшыҟаз аҵкьыс иахьа ҳаиӷьуп рацәак. Ҳамҩақәагьы еиӷьуп, ҳӡымҩангагақәагьы еиӷьуп, алашара, уи нас апроблема ду ҳамоуп, аха уигьы аӡбара ауеит, аӡбара зымуа ҳагьыҟаӡам, иахьа ус ҳаҟоуп, аха уаҵәы ҽакала иҟалоит. Аибашьра ҳанҭагылаз аиааира шаҳгоз агәра ҳамгози, убас иҩызоуп абригьы, аибашьра ҳалҵзар арҭ шԥаҳзымӡбои? Аха абри агәкаҳара ацуп абас иҟоу ацәажәарақәа. Уи апроблема иҟоу ыҟоуп, апроблема ыҟаӡам ҳәа ауаа ироуҳәар, уаҳа урхыччазшәа ҟалоит, апроблемақәа рацәоуп, хымԥада. Аха апроблемақәагьы аӡбашьа амоуп, абри аӡбара шауа. Убри ауп излацәажәатәу сара сгәаанагарала. Апроблемақәа мацара алацәажәара ӡбышьа амамшәа, ҟаҵашьа амамшәа, ус ацәажәарақәа иашаӡам. Уи ҳара даара игха ӷәӷәаны иҳамоуп, са сгәаанагарала. Абрагьы сара сыхгьы иадҵаны исҳәоит, аполитикцәа, аполитика знапы зхы иалаку ауааԥсыра, убрагьы аҭакԥхықәра ду рыдуп. Ирҳәо ажәақәа ауаа ргәаҵаҟынӡа инеиуа, убри агәра ганы ирымазароуп. Аполитика иалацәажәо ауаҩы, ажәлар роуп аусқәа зегь ҟазҵо, аха зегь агьҳалшом ҳәа, шәҿи шәнапи еиқәҵаны шәтәаз ҳәа роуҳәар, ауаа ргәы каҳауеит. Аполитик, са сгәаанагарала, ажәлар ргәы шьҭихуазароуп еснагь, ус сазхәыцуеит сара. Иара уи адагьы досу ҳхаҭа ҳнапы злаку аус ибзианы инаҳагӡар, ҳус бзианы инаҳагӡар, уи ҳара ҳусурагьы ианыԥшуеит, ҳаргьы иаҳныԥшуеит, ҳҳәынҭқаррагьы ианыԥшуеит. Убри азыҳәан абри азҵаараҿы зегьы аҭакԥхықәра ҳадзар ҟалап. Зегьы, хымԥада, аха раԥхьа иргыланы амчраҿы иҟоу ауаа, зажәа амч амоу, зус амч амоу, убарҭ убас иазнеироуп, хымԥада, нас ажәларгьы иаҵагылоит. Зегь бзиа еицырбо ҭыԥуп ҳа ҳҭнықалақь агәаны иҟоу аботаникатә баҳча. Аҟәа иаауа атуристцәа зегьы раԥхьаӡа рхы ахьдырхо абрахьоуп. Ари аԥсабаратә музеи аҟны иуԥылоит зеиԥш ыҟам аҵиаахқәа. Уажәааигәа Урыстәылатәи амеценат аботаникатә баҳча ҳамҭас иалҭеит 40 шьаҭа агортензиа. Шәахәаԥш Асмаҭ Гәыниаԥҳа ланҵамҭа. Ашықәс рацәа зхыҵуа акаламтә аллеиа хкы рацәала аҵиаақәа, апальмақәа, 4000 инарзынаԥшуа егьырҭ аҵиаахкқәа ирызҳауеит Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы. Сынтәа урҭ ирыцлеит агортензиақәа. Ааигәа абаҳча ҳамҭас иаҭан дара. 40 хкы агортензиа, уигьы даара ишәҭы ԥшӡоуп, рызегьы еиҭаҳаны ҳалгахьеит. Ну, нас аԥхынра, маи азы ашәҭра иалагоит, нас иара знык инеиҭоуҳалакгьы акыр шықәса, уаҳа еиҭаҳара аҭахӡам, акыр шықәса ауаҩы илаҿы даара иааиуа, уи Китаинтә иаагоуп. Иҳаман ари уажә иаагаанӡа сортқәак, аха уажәы зынӡа уи амеценат Ижокова Людмила лыхьӡуп, абра ҵыԥх даҳҭан. Нас даара гәахәара лыдылкылт ҳботаникатә баҳча, нас лара абри ашәҭ ааӡара Урыстәыла лнапаҿы иҟоуп, агәаԥхара лоут ацхыраара ҳалҭарацы. Иҳалҭеит, ҳарҭгьы мап ацәаҳамкӡеит, уажәы ҳлазԥшуп, даараны дыҟоуп, иҵегьгьы абас ацхыраарақәа лгәы иҭоуп. Шәқәа рацәоума иара? Уи аҟаԥшь ыҟоуп, ацәаԥшь ыҟоуп, ашкәакәа ыҟоуп. Аӡын аамҭазы ахьҭа ззымчҳауа аҵиаақәа хырҩоит, аха иҟоуп уи зԥырхагамгьы. Урҭ ируакуп еснагь ииаҵәоу акамелиа. Араҟа иуԥылоит иара хкқәа рацәаны. Аӡынра, ааԥынра, аԥхынра, ахкаарчана ишәҭо аҵиаақәа имаҷымкәа иҳамоуп. Уажәы ара ҳахгылоу ари камелиа ахьӡуп, Иапониантә иаагоуп. Уа дара даара пату ақәырҵоит, бзиа рбоит. Европа инықәнагыла 18-тәи ашәышықәса анҵәамҭазоуп. Ара Европаҿынтә ауп ара ҳара Аҟәатәи ҳботаникатә баҳча иаанага. 22 сорт аҿынӡа иҳамоуп. Иҟаԥшьны ишәҭоу ыҟоуп, ишкәакәаны ишәҭоу, насгьы ицәаԥшьны ишәҭоу. Даараӡа аԥсшьацәа ргәы иахәоит, избанзар аӡынра уажәы ааигәа асы леит, иара уамашәа иџьашьаны аҭыхрақәа мҩаԥаргон, ну, аӡынра акы анымшәҭӡо, зегьы аҵиаақәа еиҳарак рыԥхьо каԥсы иныҟәо, иара абас еиҵәаӡа, иԥшӡаӡа игылоуп, амала иара абри ашәҭ аромат ҳәагьы амаӡам. Аԥшӡароуп акәымзар, егьыс аромат ҳәагьы амаӡам. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа ҳтәыла ақалақьқәа зегьы дырԥшӡон еиуеиԥшым шәҭыхкыла. Усҟан аботаникатә баҳчаҟны иҟаз апитомник аҟынтәи иргон аҵиаақәа, аха уажәы уи ашәҭааӡарҭа аус ауӡом. Араҟа аус зуаз еизыргеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи ашәҭхкқәа. Инаҵшьны исҳәар сҭахуп, аус зуаз, абра ашәҭқәа иахьагьы изуа, ну, даараӡа еизыргеит, ахкы рацәаӡаны, Африкантәгьы, ну, Американтә, Индиантә, ну, ашәҭ ссирқәа. Лыԥсҭазаара далҵхьеит, аус луан адунеи аҿы еицырдыруа ашәҭааӡаҩ Татиана Николаевна Турчинская ҳәа. Уи абри Германиа ацәыргақәҵа аныҟаз ахьтәы медал ланаршьеит. Нас абри адунеи убас дахаҵәеит, ахризантема ҳәа ашәҭ хазына 20 сорт аҿынӡа иаԥылҵеит. Абрантәи иара Европа изгаз рацәоуп. Америка ашәҭааӡацәа ҳәа убра ахеилак рыман, абри СССР дуӡӡа аҿынтә лара иреиӷьӡоу ашәҭааӡаҩ ҳәа убра абри ахеилак далан. Уи абри ҳара ҳботаникатә баҳча, ну, даараӡа ахьӡ шьҭылхит, адунеи ихаларҵәеит. Иахьа лыԥҳа Ирина Давидовна Папазиан, значит, абиологиатә наука ркандидат, ашәҭааӡара аҟәша деиҳабуп, аспирантцәа рааӡара даҿуп, хара имгакәа лааӡамҭақәа сынтәа ирыхьчараны иҟоуп акандидаттә диссертациа. Лара лан илырҵаз қәҿиарала дахагылоуп ашәҭааӡара абри ҳботаникатә баҳчаҿы. Аԥснытәи аԥсабара аԥшӡара иаднаԥхьалоит имаҷымкәа Европа атәылақәа рҟынтә еицырдыруа аҵарауаа. Урҭ ара рыбла алаирбо ахә ҳаракны иршьоит. Избанзар, ҳтәылаҿы изызҳауа аҵиаақәа ԥсабарала Анцәа иишаз ауп. Аԥснытәи аботаникатә баҳча Кавказ мацара акәымкәа, Европа зегьы даара ижәытәӡатәиу абаҳчақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иахьазы ҳҵарауаа ирылшо зегьы ҟарҵоит ҳтәылаҿы изызҳауа аҵиаақәа ԥырхага рмоурц. Ҳарҭ ауааԥсырагьы иҳахьчалароуп Анцәа иҳаҭәеишьаз адгьыл. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, ҷыдала «Амчыбжь»азы. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рымш аламҭалаз ажурналистцәа реидгыла ахәылԥаз мҩаԥнагеит. Уа ирылаҳәан 2022 шықәсазтәи аҟазаратә еидгыла имҩаԥнаго аконкурс аихшьалақәа. Аиндаҭлара атема хадас иаман Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра, иагьахьӡын «Идырым аибашьра аҭоурыхқәа». Ажурналистцәа реидгыла алахәылацәа русумҭақәа ракәын ирыдыркылоз, дара аочерк ажанр ала ишьақәгылазар акәын. Ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг аиааира згаз ажурналистцәа адипломқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи рнапаҿы ириҭеит. Ателехәаԥшра, арадио, акьыԥхь, аинтернет ҭыжьымҭа аноминациақәа рыла имҩаԥган. Абасала, ателехәаԥшра аноминациаҿы актәи аҭыԥ даԥсахеит аԥсуа телехәаԥшра ажурналист Аруна Чагәаԥҳа, аибашьреи аҭынчреи рзы аветеранцәа рхәыцрақәа захьӡу адырраҭаразы. Аҩбатәи Абаза ТВ аусзуҩ Анастасиа Никонова, ахԥатәи аԥсуа телехәаԥшра ажурналист Асҭанда Қьыцԥҳа. Ажурналистцәа реидгыла адиплом ҷыда ланашьан ҳколлега Лана Аԥшьлааԥҳа асахьаҭыхыҩцәеи аибашьреи захьӡыз афильм азы. Аинтернет ҭыжьымҭақәеи акьыԥхьи рҿы аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит аԥсуа радио ажурналист Елана Лашәриаԥҳа хатәгәаԥхарала иеибашьуаз ирызкыз арадиодырраҭарақәа рцикл азы. Иара убас аҳамҭақәеи адипломқәеи ранашьан егьырҭ аноминациақәа рҿы зҽалызкааз ажурналистцәагьы. 84 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит актәи аквалификациатә категориа змаз амузыка арҵаҩхатәра ахьӡ аргьежьра апроект активла иалахәыз, адокументалтә фильмқәа ҩба рҿы ихадоу арольқәа назыгӡахьаз Лиалиа Азиз-иԥҳа Агрба. 60 шықәса иреиҳаны лыпрофессионалтә ҟазара иазылкхьан еиҵалаӡахьан хыԥхьаӡара рацәала аҵаҩцәа. Аҵыхәтәантәи 28 шықәса Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аус луан. Лиалиа Агрԥҳа ахәыҷқәа ган рацәала рдыррақәа реизырҳара, аҵаҩцәа рестетикатә гьама ашьҭыхра, адунеитә музыкатә культурахьи Аԥсны жәлар рмузыкатә культуреи рахь аинтерес ашьҭыхра хымԥадатәны илыԥхьаӡон. Абри ауп иахьазы. Иааиуа амчыбжь ахҭыс хадақәа ҳрылацәажәоит еснагь еиԥш амҽыша ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Абзиараз.